Evo još jedno, vidi je. Tuna, Vidi. tuna. Nije tuna, lampuga. Ili tuna ili lampuga, još jedna vidi. za njom. A kako se porada? Ja, brat. Elementi imate. Samo se malo Koknje. stesti. Aj, kuća došla na virgu. Ajde, mala da ste si bila tam. Vrijeme ti. Hoću, ajde. Velika. Evo ti. Čekaj, baš tu je. Kako je lijepo. Boje nema, koje nema. Eto, daj. Polako krvaricu.